Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫуллахи лагерьсенче кӑҫал 52 пине яхӑн ача каннӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 4300 ҫын ытларах. Чӑваш Ен хӑйӗн ачи-пӑчине мӗн пӗчӗкрен сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас тата тӗрӗс воспитани парас тӗлӗшпе нумай ӗҫлет. Сӑмахран, ҫар тематикипе тӗрлӗ конкурс, пултарулӑх фестивалӗсем иртеҫҫӗ. Уйрӑмах ҫамрӑк армеецсен юхӑмӗсем аванах вӑй илчӗҫ. Вӗсен тӗллевӗ – ачасене салтака кайма хавхалантарасси, ҫӗршыва юратма тата чӑн-чӑн патриот пулма вӗрентесси. Кӑҫал республикӑра сывлӑха ҫирӗплетекен 531 лагерь ӗҫленӗ. Хула тулашӗнчисен шучӗ пӗлтӗрхинчен ӳснӗ. Вӗсенче 18 пине яхӑн ача каннӑ. Лагерьсене ачасене йышӑнма чылай маларах хатӗрленӗ. Юсав ӗҫӗсем туса ирттернӗ, кунта тӑрӑшакансен сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Роспотребнадзор службин ӗҫченӗсенчен асӑрхаттарусем пулман. Лагерьте пурнӑҫра кирлине сахал мар илнӗ ачасем тӗрлӗ конкурс-ӑмӑртусене хутшӑннӑ. Кану лагерӗсем йӗркеленӗшӗн ашшӗ-амӑшӗсем кӑмӑллӑ юлнӑ. Ҫарпа патриотизм лагерӗсем те кӑҫал лайӑх ӗҫленӗ. Вӗсене ытларах шкул ҫумӗнче уҫнӑ. Ачасене аслисем асӑрхаса, пулӑшсах тӑнӑ. Кашни кун вӗсемшӗн тупӑшупа ӑмӑрту, чӑтӑмлӑх тӗрӗслевӗ пулнӑ.